Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maren tarinkano, xay tarinkene bakka bi kene Talk 101, o na xibarun kiɲandi xay men xason 22 kabu, sine 2018. Xa do xa ɲani Muhammad Juwara. Xibar ɲimmu ŋa, xa wara na mugu nanti, Basiru Gasama a yan ti APRC kanan ke be ga ni lenki kota, in xawa charge ni ti treason ɲa yi. Xa wara na mugu xibaru ŋa xadi nanti, Sidi Njai, a yan na ke ko nanti, i da Baron support wa 100% haqqe. Ken ga ni 100%. Listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Alhaji Basiru Gasama, a ga ɲi APRC parti ke yamarindana ŋa, lenki kota ga UDP parti ŋa, a yan da ke ko nanti, Fabakary Tombong Jatta, a do soro kubenu ga tu, ya ga da Yaya Jammeh dema, biranbe Gambiyanko ŋa daga wote, Jammeh ŋa n xawa gilli, a ga ti nta gilli, i ku ŋa daga na luwa ke raga na haraxu, pour Jammeh ŋa katunu dalla manca kunda ŋa moxo be. A ti ken di n xawa ku soro ritiniya, i ni charge ti treason ŋa. Bawo i kulla i manca kunda ɲa xatana bakkano ŋa ni ke be ga tu, a ya ga n siri. Gasama, bakawun ke ga ni ke ya, a ga ni sere ya ken bire, PPP jamaane ŋa, a xa ga ɲi National Intelligence Service ke noxo ŋa. Biranbe a ga ɲi digamun interview ŋa, a do Point, a da ke ko nanti, Fabakary Tombong Jatta, a do parliament ke su ka humande ŋa, in xawi su charge ni ti treason ɲa yi de. A ti bawo i kumpa min ɲi ke, pour Jammeh ŋa katunu dalla na manca kunda ŋa moxo be. Alhaji Basiru Gasama da ke ko nanti, i ke ga ro UDP parti ŋa, ken ni ke dimma be Yaya Jammeh, a ga bara nte an xana président xo ŋa wote ke halle de. A ti APRC parti ŋa, kun bada nta ri ni sage xadi mare ŋa de. A ti ni kun toxo birene, i kun xawa campagne ndabarni, pour i ga katunu, tongun sabatindi moxo be, Gambiyankon cu ga hamunu, APRC parti ŋa ni ke be. A ti i ke ga da ku be me wari ke ɲa ni, APRC parti ke me n xawi banniya, xo Jammeh n xa ga da PPP parti ke, a do NCP parti ke a ga di ban moxo be, transition n pakkati ŋa. A ti ken di, APRC parti ke me jate, ken toxo ke men xawa haraxini, a na mogu système ke noxon di. A ti ke i ɲi Jammeh ɲamarniya, bar Jammeh bara mi yamari yella ga de. A ti ilahi ke konno Sidi Njai da ŋa nanti, a be ga ni APRC spokesperson ŋa, a be ga ni digamana ŋa, nanti a nan kuru Gambiyankon peti lawanto ŋa de. Gambiyankon baranta walla do APRC batte ŋa. Ni kun toxo birene, ay kun ŋa here su dabarni, na tongun ko Gambiyankon dangani. A ga digamunu jamanen tangen polla ke ŋa da ke ko, nanti jamane ke, tangen polla ke ŋa a siren ni siri. A ti bar ken di moxo su soron nan xawa, i ga na hi wari ke be ga tu, a ga nta xawata, i na police nun tu a xulla di, a na ɲi ga katunu ken pi jar na moxo be. Xa da ke digame ken xata nanti xo, jamane ke tangen polla ke ŋa, a na ɲi ken na sécurité nu ɲa maxa, kubenu ga tu ya ga giri Sénégal jamane ŋa da ken pi xata de. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ŋa kawa fiya biranbe Sidi Njai a ga da ke ko nanti ke wa Baron support no 100%, ga ti ni 100%. Njai a di opposition party ŋa, ku ɲa ɲa soro ya, i ga Baron manca kunda ke, i ga jaragini tusuru. Interview ŋa do Standard newspaper ga da ken kita daru, a da ke ko biranbe Baron ga da 1.45 billion euros, a ga da ken kita demande ŋa pour Gambia jamanen dangani, i ga da plan nu benu saxundi jamanen kana daga yi ŋa. Mister Njai, a da ke ko nanti ke sonno men di tusuru, Baron xaniye ŋa no ŋa de. I da banca kundan xanu, i da support wa. A ti, i na Baron demana, ken ga da hoho dambe tirindi. A na ke nanti, i ke da support wa 100%. A ti Baron ni ke gidai, a ga, i da i demanden kina i ke be ga telle ma billion demande xoni. I wa ken kinne. A ti ke xaniye ŋa Baron dangani, a ti ken pe sasay de. A da ke ko nanti, a ga katu million litini jamane ke dangani. Biranbe EU xa ga da kun demandu su kini Gambie. Ti Baron ŋa da hi xore kita Gambiyankon dangani ya de. Alla demanden di, i ra xanu, Baron ga da hamminu benu kita jamane ke dangani, i su ga katunu timmene moxo be. Mister Njai a ti politique ndi moxo su, i ke ga da hube xanu Baron dangani ta, ken ni ke a ga katunu i hamira hinun timmandini moxo be. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Kwani xibaru ŋa goda kubenu kita xa danŋa nangiri BK Network 101, xa do xa ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager, a ga xa danŋani Espagne taxendi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.